Obaajɔɔ obii ni obɔ obii afabaŋ. Nɔ fɛɛ nɔ ni afee amɔ naagba piŋmɔ eji amɔ yɛ gbɛ nɔ. Wɔmiikpa Ofe Tsɛ. Sorry. Wɔmiikpa Ofe Tsɛ Mawu fai ni efee mɛni, ni eŋɔ akɛ wɔ. Nɔ ni afee oshara yɛ gbɛ nɔ. Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ ajie wɔ kɛjɛ mli. Nane suɔlɔi, shitsɛmɛi, nyɛmimɛi fɛɛ ni kɛ mi yɔɔ biɛ yɛ Omashi TV lɛ nɔ. Miibi nɔyaa kɛ shwelemɔ kɛha shia fɛɛ shia. Wɔmaŋ wɔjaku GaDangme. Misɔlemɔ kɛ faikpamɔ pɛ ji akɛ Nyɔŋmɔ aha ni GaDangme afee mɛni, ekɔ emama kpakpa ni ebu. Atswa akpe wɔnɔ bɛ mli. Mɛi fɛɛ mɛi ni kpɛ GaDangme ayɛ, ni amɛha ni wɔhe ajɔ wɔ ni wɔyi sɛɛ ŋgbla shi. Mikɛɛ miibi Ofe Tsɛ Mawu, ŋmɛnɛbɔlɔ kɛ shikpɔŋ bɔlɔ, adebɔɔ Nuŋtsɔ, ni efee mɛni, ni ekɛ amɛ aye. Ejaakɛ wɔ lɛ wɔnyɛŋ wɔta wɔfee mɛni, wɔwu. Nɔ ni wɔkɛɛ mɛni, wɔnyɛŋ ka Psalm 35 nɔ. Wɔnyɛŋ wɔwu wɔta, nɔ wɔkɛ wɔta wu lɛ fee mɛni, miiwo Ofe Tsɛ Mawu lɛ dɛŋ, koni lɛ diɛŋtsɛ efee mɛni, ewu wɔta wɔ. Mɛi ni kɛ wɔ nɛɛ kɛ amɛ ana, mɛi ni taoɔ wɔhiɛ shishiumɔ kɛ wɔhiɛgbele, minyɛ oo, mitsɛ ataa, minyɛ nuu, minyɛ yoo, miikɛɛ bo akɛ mɛi fɛɛ mɛi ni taoɔ ni ohiɛ ashwie shi lɛ, amɛhiɛ baashwie shi, ni bo obaafee mɛni, bo obaawa amɛ. Nanemɛi, suɔlɔi, esha bo nifeemɔ nɛɛ ni mikɛba ogbɛ nɔ yɛ Omashi TV lɛ nɔ, no ŋmlɛtswaa ji nɔ ni eshɛ ni mikɛɛ bo akɛ, yɛ esha bo nifeemɔ nii nɛɛ nɔ, eji nifeemɔ nii ni wɔfeɔ mɛni, wɔjwaa wɔhaa ni, ona mɛi ni amɛfeɔ amɛyaka amɛmiitao ni amɛ maŋbii lɛ, ona, maŋ onukpai lɛ ni amɛmiitao maŋbii lɛ yisɛɛgbalamɔ, amɛmiitao wɔhiɛ shishwiemɔ wɔyi, ona, bɛ amɛkɛfeɔ amɛ self interest mɔ ko, nifeemɔ nii nɔ wɔfeɔ mɛni, wɔbombo klata amɛ, wɔfeɔ mɛni, wɔbombo klata amɛ, no hewɔ esha bo nɔ mikɛɛ nyɛ akɛ shi no super, onu mi shishi, enɛ tamɔ no super show, enɛ super ko kwraa bɛ biɛ, mɔ fɛɛ mɔ nɔ ni baana akɛ statement baaba, be fɛɛ be ni nɔ fɛɛ nɔ ni akɛfee, wɔkɛtee, wɔbaagbe lɛ fire. Nanemɛi, suɔlɔi, mikɛɛ bo akɛ nifeemɔ nii nɛɛ bɛ mɛi ni bɔ enyɔmɔ, ni nyɔŋ kɛ nifeemɔ nii nɛɛ ba ogbɛ nɔ ji Great Aim Academy. Bo toi mikɛɛ mɛni, Great Aim Academy. Kɛji otao skul ko ni okɛ obi lɛ baaya, ni ejɔɔmɔ mli baagbele, ni kɛ Ga ebaawie Ga krɔŋŋ, kɛ Blɔfo ebaawie Blɔfo krɔŋŋ, minyɛ nuu, minyɛ yoo, minyɛ oo, mitsɛ ataa, kaaye otsui kwraa, kɛ obi lɛ ashɛ Great Aim Academy. Mikɛɛ bo akɛ nɛkɛ skul nɛɛ, kɛji otao amɛ, he ni obaana amɛ yɛ ji Accra Post Office ni amli, yɛ John Evans Atta Mills High Street lɛ nɔ. Bo toi mikɛɛ Accra Post Office ni amli, yɛ John Evans Atta Mills High Street lɛ nɔ. Jɛmɛ ji he ni onine baafee mɛni, onine baashɛ amɛnɔ yɛ, ni jɛmɛ ni obaana akɛ shi yɛ maŋ okɛ obi lɛ ba skul kpakpa ko. Nanemɛi, suɔlɔi, mimɛ lɛ akɛ je naa, masumɔ akɛ maye jara maba, kɛji miyaye jara miba, nɔ ni yɔɔ yɛ miflɔtɔ mli lɛ matsi ashwie, ni kɛ mitsi ashwie lɛ, ebaagbele, ni egbele nyɔŋ lolo. Kaatsi ohe, kaaya he ko, tsɛ onyɛmi ko ni onyɛmi ko atsɛ onyɛmi ko ni ekɛɛ lɛ akɛ, odebi Nii Ama Awo One Rasta, eba, ona, eba maŋ jaa nɔ. Ebɛba ni esha mi. Ona, yɛ Omashi TV lɛ nɔ, mɔ fɛɛ mɔ kɛ lɛ abaye be. Maŋsɛɛbii kɛ nibii fɛɛ nyɛkɛ nyɛyawo amli. Onu mi shishi, kɛ be eshɛ, magbele kpaa, nyɛtswa, nyɛtsɔ nyɛjwɛŋmɔ. No nyɛkatsia nyɛhe kwraa, miye jara maba shia, kɛji mijɛ miba, nɔ ni yɔɔ flɔtɔ mli lɛ, majie, ni wɔbaaha ni efee mɛni, esha mi ni ebaasha tamɔ shitɔ. Nyɛkatsia nyɛhe kwraa, miba shia. Free admission, free admission, free admission. Looking for an exceptional school for your little ones? Look no further. Great Aim Academy is thrilled to announce free admission for the upcoming year. Our state-of-the-art of school offers nursery, kindergarten, and primary departments, ensuring a solid educational foundation for your children. Don't miss out on this great opportunity. Contact or walk to Great Aim Academy now to secure your child's place for the upcoming academic year. We look forward to welcoming your little ones into our school community. Great Aim Academy, passion and excellence. Asuma School of Excellence in Hospitality, ni ji vocational school. Wɔtsɔseɔ mɛi yɛ nihoomɔ mli. Wɔtsɔseɔ mɛi yɛ balloon, fabric, floral. Tamɔ kɛ afee ayemflo, ni abaasaa jɛmɛ kɛ nibii, abaasaa kaa he, abaasaa sɔlemɔtsu mli. He ni abaafee reception, he ni abaa, wɔtsɔɔ fɛɛ. Kɛ obaafee ayemflo, no otsɔɔ ayemflo cake, wedding cakes. Feɔ fɛɛ, birthday cakes, wɔfeɔ fɛɛ. Agbɛnɛ hu lɛ, wɔfeɔ bag ashinɔ nɛɛ, kɛ tokota ni akɛ ashinɔ feɔ, wɔfeɔ fɛɛ, fai ni akɛbuɔ yitso, wɔfeɔ fɛɛ. Wɔmiitsɛ nyɛ. Bianɛ hu lɛ, wɔfeɔ lɛ full time, ni ji Monday, Ju kɛyashi Soo. Ni bianɛ wɔmiitao wɔfee Hɔɔ pɛ nɔ. Hewɔ kɛji nitsulɔ ji bo, ni ekolɛ onyɛɛɛ ni oba Juka Ashi Soo lɛ, wɔyɛ Hɔɔ nɔ ni wɔmiifee. Hewɔ tswa wɔ koni okɛ wɔ agba sane, kɛkɛ oba register, wɔbaakwɛ bo. Wɔbɔi Naa Suma nɛɛ afii 14 ni wɔbɔi. Ni mɛi pii etsɔmɔ mli, mɛi komɛi kɛfã gbɛ, mɛi ni kɛyɛ police mli yɛ, mɛi ni kɛyɛ nii ni amɛyɛ, mɛi ni kɛtee ablotsiri yɛ. Wɔna mɛi kɛjɛɔ outside Ghana amɛbakase wɔ, mɛi ni kɛya sea hu amɛkɛtee sea. Hewɔ afii 14 nɛɛ ni wɔbɔi, mɛi fe 700 etsɔ wɔnine nɔ yɛ school nɛɛ mli. Hewɔ nyɛbafata wɔhe koni wɔye. Wɔnyɛmimɛi, wɔyɛ eka shi ni kɛ oba hu lɛ, wɔbaaha bo be ni okɛbaawo nyɔmɔ. Hewɔ nyɛkashea gbeyei, nyɛtsia nyɛbɛŋkɛa wɔ, ni wɔbaaya nɔ pɛpɛɛpɛ. Kɛji onuko wɔhe lɛ, wɔyɛ Nungua Buade gbɛ nɔ. Telephone number 024 344 9046. 024 344 9046. Yoo, no bɛ nanemɛi suɔlɔi, miida nyɛ shi waa akɛ nyɛna nyɛ wɔtsui, nyɛmɛi mi, ona, mitee miyafee mɛni, miyaye mijara miba, mikɛɛ bo akɛ Naa Suma, Naa Suma, Naa Suma. No naa bianɛ catering services kɛ catering nitsumɔ, procedure kɛ apparatus lɛ yaa nɔ fine. Onu mi shishi, procedure kɛ apparatus lɛ yaa nɔ fine. No naa ashwie mɛi pii yɛ gbalashihilɛ mli yɛ niyenii komɛi hewɔ. No hewɔ bɔɔ mɔdɛŋ ni otsi obɛŋkɛ Naa Suma Catering Service. Ni ebɔ mɔdɛŋ ni atsɔɔ bo bɔ ni ahoɔ nii. Ani atsɔɔ bo bɔ ni ahoɔ nii. Niyenii srɔtoi srɔtoi. Shia nɔ kɛ ona, agbo naa nɔ. Onu mi shishi. Bo diɛŋtsɛ onɔ mli nɔ kɛ nɔ ni blɔfo baakɛɛ continental dishes, fɛɛ fata he. Apparatus, onu mi shishi. Abaatsɔɔ bo cocktail kɛ nibii, flower decoration kɛ nibii. Mikɛɛ bo akɛ otao amɛ Nungua Buade Road lɛ nɔ. Tsi obɛŋkɛ amɛ koni nɔ fɛɛ nɔ afee mɛni, afee succulent dɛdɛɛdɛ, nɔ ko fine, nɔ ko bright and shine, eha bo. Nanemɛi, lɛɛlɛŋ ŋmɛnɛ mikɛɛ bo akɛ nɔ ni yɔɔ yɛ miflɔtɔ mli lɛ, mikɛbaaba gbɛ nɔ, bo onu mi shishi, koni wɔ fɛɛ wɔsusu he. Ebɛ ŋmɛnɛ nɔ ni yɔɔ yɛ miflɔtɔ mli ni mikɛba maŋ jara nɔ ji, obaana akɛ video ko trend yɛ social media. Onu mi shishi. Video ko trend yɛ social media. Ni tsɛmɛi bu abɛ ko akɛ, kɛji ona nɔ onyɛmi tsɛ ŋshã pɛ, kɛkɛ ofee mɛni, oyɛ nu amɔ nɔ yi. Ejaakɛ nɔ ni baa yɛ too tsu mli lɛ, ebaa yɛ mɛni, yɛ waoŋ tsu mli. Nyɛmɛi, mɔ ko baabi akɛ mɛni ji nɔ ni nyɛnu One Rasta yanu lɛ. Ni ŋmɛnɛ kɛba maŋ jara nɔ. Ebɛ nɔ ni mina ni e-trend yɛ social media. Ni eyafee tamɔ e-side ko yaŋɔɔ minaa, e-side ko hu yaŋɔɔ minaa. Ni eyafee tamɔ ŋɔɔmɔ kɛ jɔɔmɔ ni akɛfee mɛni, ni akɛfutu, ni akɛ-blend style ko. Bɛ nɔ ni yɔɔ mli ji, Gonja fɛɛ amɛ paramount chief, Yagbon Wura. Yagbon Wura. Gonja fɛɛ paramount chief. Ebɛ wɔtsɛ. Mikɛɛ bo akɛ, bo ena tsui dã. Efee tamɔ mifa wonu lɛ fufui lɛ. Shi mikɛbaajɔɔ toi ŋmɛnɛ nakai nɔŋŋ kɛ mɛni. Gonja fɛɛ paramount chief. Ni wɔtsɛ, ni ji President of Ghana, His Excellency, His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, the President of the Fourth Republic of Ghana. Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, ni ji His Excellency. Obaana akɛ afee be saŋŋ nɛɛ, wɔtsɛ kɛ okwɛ ekɛ majiatsɛmɛi ateŋ shihilɛ, ona, eyɛ naagba fioo, be ni ekɛ majiatsɛmɛi komɛi yaa lɛ ha. Ni mikɛɛ kɛji owie loo lɛ obaakpe wu, ni kɛ ona ni onyɛmi tsɛ ŋshã oyɔɔ nu amɔ nɔ, ejaakɛ nɔ ni baa yɛ too tsu mli, baa yɛ waoŋ tsu mli. Ebɛ ona akɛ wɔtsɛ sramɔ mli lɛ, yɛ ŋamɔ mli lɛ, ni eba ŋamɔ, ni ebaŋa Gonja maŋtsɛ. Eshwɛ ji akɛ esa ni nuu kplakpa ni lɛ, ona, naa, tamɔ bɔ ni amɛtsɛɔ lɛ yɛ amɛmaŋ wiemɔ, ona, esa ni lɛ ete shi ni ebaŋa wɔmaŋ nyiɛnyiɛlɔ. Nyɛmɛi, ŋmɛnɛ, ŋmɛnɛ, bɛ nyɛna nɔ ni politics, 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 ŋmɛnɛ bɛ nyɛna nɔ ni politics kɛ majiatsɛmɛi ashihilɛ ebɛ eha. Tsutsu ko bɛ nɛkɛ. Mikɛɛ mɛni? Tsutsu ko bɛ nɛkɛ. Nyɛmimɛi, jeee ni mifee politics, jeee ni miyɛ party ko aloo miitao mawie in favour of party ko, but enɛ miwie concerning nɔ ko general ni yaa nɔ. Mi, mikɛɛ mibɛ maŋtsɛ ko sɛɛ, mibɛ politician ko sɛɛ, mi mikɛɛ no super, miibombo klati mɔ fɛɛ mɔ, mɔ fɛɛ mɔ kɛ efee nii ehiii lɛ, makɛɛ bo. Onu mishishi? Kaanu oya kɛ ekolɛ oyɛ NPP ni okɛɛ wɔtsɛ Akufo-Addo efee nɔ ko ni miwie baagba onaa. NPP ofeko fe mi. Ofeko NPP fe mi. Kɛ NDC lɛ hu lɛ, ni wɔtsɛ Dramani Mahama fee nɔ ko nɔ ni miwie lɛ, fee mɔdɛŋ ni ota shi, kaafee tamɔ obaatu ohiɛ owo mi aloo obaawie pii. Because kɛ NDC hu ni afeɔ, ofeko fe mi. Both parties lɛ fɛɛ, ofeko fe mi. Ni wɔkɛ amɛfee nii ni enyɛ yɛ gbɛ ni miwieɔ. Onu mishishi? Wɔtsɛ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, mikɛɛ kɛ okwɛ be ni ekɛ Yagbon Wura ni ji Gonja fɛɛ maŋtsɛ tee lɛ. Ona, some way ko, wɔkwɛ video, wɔkwɛ video, kwɛmɔ video, enɛ be mli ni wɔtsɛ bashɛ shi yɛ jɛmɛ, kɛ okwɛ be ni maŋbii lɛ po nyɛ po, ona akɛ nɔ ko fine, nɔ ko bright and shine, onu mishishi, eyɛ fɛo naakpa. Shi obaana akɛ omanye lɛ badamɔ shi ni cabinet mɛi ni, mɛi ni kɛ lɛ nyiɛ komɛi kɛɛ akɛ oo, bɛ maŋtsɛ ate shi ni lɛ ebaŋa lɛ. Obaana akɛ maŋtsɛ gbɔmɛi ko tee jɛi ni akɛɛ lɛ akɛ, oshi mashi ko te shi ni obaŋa lɛ, ni ekɛɛ oo, kɛ no lɛ bɛ no lɛ Chantel, bɛ ŋsha lɛ. Hey! Nyɛmimɛi, politics. Ona he ni politics shɛ oo. Ona nɔ ni politics kɛba. Ona he, ekɛba ni aba. Ona akɛ, jɛmɛ ji he ni obaana akɛ, otsɛ ni wo blue ni edamɔ masɛi, ekɛɛ esa ni ate shi ni ebaŋa lɛ. Nyɛmimɛi, esa ni nɔ kpakpa, mɔ ni oba, ni obato lɛ oba. Lɛ ebaŋa bo. Ona, nibii komɛi ni wɔkaseko ni wɔbaale pɛ ji akɛ, blɔfo baakɛɛ bo loko akɛ, respect is reciprocal. Mikɛɛ mɛni, blɔfo baakɛɛ bo akɛ respect is reciprocal. Mɔ bulɛ, aloo bulɛ kɛ mɔ ha mɔ, ona, eyɛ lɛ nɛkɛ kɛ nɛkɛ, eyɛ lɛ abɛku, eyɛ lɛ jɔɔmɔ. Obaabu mɔ ni mɔ kɛ bulɛ baaha bo. Mɔ gbekɛ ni ji onukpa ji o, bulɛ ni e-deserve okɛbaaha lɛ kɛkɛ lɛ hu ekɛ bulɛ fee mɛni, bulɛ ha bo. Ni obaana akɛ, wɔtsɛ ni ji Yagbon Wura, Gonja maŋtsɛ. Obaana akɛ ni wɔmanye lɛ kɛ lɛ te shi ni ebaŋa lɛ, ani nɛ lɛ akɛ, kwɛ, mi, wui, Pamsul, minyɛŋ maba, ofainɛ. Ona, eyɛ fɛo kɛkɛ. Lɛɛlɛŋ, etsɔ, ona, ole nɔ ni ŋɔɔ naa. Ona, miwie nɔ ni ŋɔɔ naa. Onu mishishi, both way, miwie ni gbɛ ni ŋɔɔ naa. Tsɔɔ akɛ, maba, in the name of politics, ewɔ. Lɛɛlɛŋ wɔle akɛ president of Ghana. But constitution po ani naa le akɛ, chale, majiatsɛmɛi amɛkɛna constitution, akɛna country lɛ, dani onyɛ obɔ ofeɔ mɛni, oyɛ president, no esa ni bulɛ ni amɛ deserve, onyɛ okɛha amɛ, onu mishishi, ɛhɛɛ, nyɛmimɛi. Nɔ ni ŋɔɔ naa yɛ sane lɛ mli ji, be ni wɔtsɛ fee mɛni, eha ni enɛ lɛ akɛ kɔkɔɔkɔ. Kɛ nɔ kome too lɛ baahi shi, esa ni lɛ hu enyɛ kɛba ni ebafee mɛni, ni ebaŋa nii. Ona ei. Because tɔ baba tɔ mi a oba. Ona, shi kɛ fɛɛ nɔ ni dɔ mi nɔ ji akɛ, jeee ni tsɛmɛi nɛɛ ni ji wɔmaŋnyiɛnyiɛlɔi lɛ, wɔ politicians lɛ, jeee ni amɛle nɛkɛ nibii nɛɛ. They are fully aware of it. Amɛle, ni amɛle lɛ jogbaŋŋ. Shi ona, amɛsumɔɔ ni amɛtsɔ ŋaa ko nɔ. Onu mishishi? Amɛsumɔɔ ni amɛfee mɛni, amɛtsɔ ŋaa ko nɔ. Ejaakɛ, just imagine mɔ, kɛji eshɛ, ona tamɔ be ni eshɛ 2024 nɛɛ, ni eshɛ election year, ni abaafee election, amɛkɛɛ bo, wɔ politicians lɛ, things ni amɛkɛyeɔ nɛɛ, kɛ amɛba wɔshia mli ni amɛkɛbabaye nii. Politicians lɛ, mɛi ni ona cup lɛ nɔ ni ebaakɛɛ, ebɔ mpɔde, ebɔ nkalade, efee bisi basaa. No ji nɔ ni kɛji amɛbaafee ni amɛkɛbabanu. Fufui lɛ nɔ ni ashi ko eka ko, ni efee kpulolo, Mister Politician, this is the time. Kɛ ebɛ, ebaaba etso lɛ. Beni lɛ ebɛ hewalɛ fɛɛ po eha po diɛŋtsɛ, ebaaba etso lɛ, ni ebaashi fufui eko. Nyɛmimɛi, enɛɛmɛi tsɔɔ wɔ akɛ wɔ politicians lɛ po ni yɔɔ jɛi, amɛle nɔ ni ji heshibaa, amɛle akɛ shi esa ni amɛsɔmɔ wɔ. Baa kɛ amɛna gbɛ ni eta ni amɛta jɛi, ni amɛna wɔ kwɛmɔ nɛɛ, amɛna wɔ mɛi komɛi kɛkɛ, ni wɔnyɛ wɔnyɛmimɛi, ni wɔkɛ amɛ nyiɛ, kɛ nɔ ko miigba jwɛi, nɔ ko miiya nɔ ni ejaaa, ni otee wiemɔ, ni esa ni amɛfee owiemɔ sɛɛ. All in the name of politics, suɔmɔ ni amɛyɔɔ kɛha politics, tricks, tricks, tricks lɛ hewɔ, kɛkɛ amɛ amɛwie jwɛi. Onu mi shishi? Amɛ amɛ support onɔ. Amɛbaaya amɛba against bo. Ni amɛwie nibii gbohii kɛbashi bo. Ni amɛna anɔkwale lɛ nɔ shi amɛnyɛɛɛ ni amɛwie. Yɛ 2 cedi kɛ 3 cedi naa amɛwo. Onu mi shishi? Misanebimɔ ji akɛ, nɔ ni etee nɔ nɛɛ, aso wɔ Ga majiatsɛmɛi, wɔ Ga majiatsɛmɛi, kɛjɛ Laŋma kɛtee Obutu kɛyagbe Ada Shwilao, wɔ Ga majiatsɛmɛi, wɔteŋ mɛi yɛ nyɛ, nyɛteŋ mɛi yɛ nyɛ, ni nyɛbaanyɛ nyɛshi nyɛtsitsi, ni nɔ ni afee nɛɛ nyɛ, nyɛfee eko. Kɛji eba nyɛgbɛ nɔ. Miibi. Mɛi nyɛ. Naa nɛɛ nɔ naa, akɛ Ga majiatsɛmɛi, Ga maŋ, ona, maŋtsɛyeli sɛi ji fɛɛ, akɛtee akɛwo politics mli. Nyɛmimɛi, akɛ Ga sɛiyeli fɛɛ, lumɔyeli, maŋtsɛyeli, ni yɔɔ Ga, Ga-Dangme, wɔ Ga-Dangme, wɔ Ga-Dangme sate. Wɔkɛ 90% etee eyawo politics shishi. No hewɔ politicians lɛ naa wɔkwɛmɛi nɛɛ, amɛkɛ wɔ fɛɛ bɛ ni amɛtsui sɔmɔ. Amɛbaa mli aahu kɛ eshɛ afi lɛ, ni amɛbaawo abele kotoku enyɔ. Amɛbaawo abele kotoku enyɔ. Kɛ coins, kɛ coins, kɛ mutsuru gallon enyɔ, kɛ enɔ dãa shishijii. Nɔ ni mɛi ni atsia shi yɛ Blue Ridge nɔ, amɛlɔ aba oo. No kɔ bo ɛ. Abele ni eyi gbogbo yi. Kɛ mutsuru gallon kome, no mli amɛkɛbalaka wɔ. Ni kɛji amɛkɛ nɛkɛ nibii nɛɛ ba, wɔyɛ naagbai, naagbai yɛ, naagbai yɛ, ni majiatsɛmɛi nɛɛ, amɛkɛla shi ni daa amɛwie, amɛwie, akɛ, nɛɛ po fee nɛkɛ, nɛɛ po fee nɛkɛ, nɛɛ, kɛ akɛ abele kɛ nakai coins lɛ ba, amɛnyɛ amɛkɛ wiemɔ ji atsa sɛɛ ni amɛkɛha amɛ, akɛ nɛkɛ nɛɛ ni yaa nɔ, wɔmaŋ agbɛnɛ wɔsumɔɔɔ, nɛkɛ ni feɔ nɛkɛ, nɛkɛ nɛɛ, nɛkɛ afeɔ nɛkɛ, nyɛhaa ni esha maŋ hiɛnyiɛlɔ dɛŋ, akɛ, wɔkɛɛ agbɛnɛ wɔji Ga, ekplɔkɔtsɔ, ni kɛ wɔwie ni ebo toi lɛ, agbɛnɛ wɔbaawo emama nɔ yɛ maŋ jaa nɔ, ni wɔnine lɛ akɛ efee, enɛɛmɛi nɛɛ esa ni a-send nɛkɛ messages bo afee. Amɛfee. Nibii ni akɛba, nibii shishijii ni akɛba, kɛ shika fioo lɛ, no bɔ ji nɔ ni amɛfeɔ mɛni, amɛpeleɔ he. Nyɛmimɛi. No hewɔ nɛkɛ gbɔmɔ kɛji ebo hiɛ, ni obaa nii yɛ edɛŋ, ni otsɔ eba obali, ni obaa nii yɛ edɛŋ. Onu mi shishi, majiatsɛmɛi nyɛ study, mɛni mɛni abaa nii yɛ politicians adɛŋ. Ŋkɛɛ mɛni, mɛni mɛni abaa nii yɛ politicians adɛŋ. Amɛji mɛni mɛni kɛfee amɛsɛiji lɛ yawoɔ politics ji amli. Nyɛmimɛi, kɛ otee ni abi bo lɛ kɛɛ kɛɛmɔ mi ni amɛwo one rasta, miikɛɛ. Onu mi shishi, miikɛɛ. Ŋkɛɛ mɛni, wɔ majiatsɛmɛi ekomɛi, ekomɛi, amɛnibaa, amɛnibaa bibii hewɔ, amɛha ni mɛni, politicians lɛ buuu amɛ. Ayɛ mɛi komɛi ni naa, no naa jeee president po oi. Ŋkɛɛ pii, apii yɛ wɔ Ga-Dangme shikpɔŋ ji anɛ nɔ. Jeee president po, common MP, common MP, common MP. Member of parliament kɛkɛ. Amɛba ni amɛbafee, amɛwele amɛkɔŋ ji anɔ. Kɛtsɔ wɔ majiatsɛmɛi. Ekomɛi kɛ fee kɛ mina. Ona, politics, ona, nɛkɛ wɔ MPs kɛ nibii, ona. Amɛteŋ mɛi komɛi yɛ. Ona, kɛ nɛkɛ MCs, MC yi ji kɛ nibii nɛɛ. Amɛteŋ mɛi komɛi yɛ kɛ, ona, miikwɛ amɛ videos, ni amɛ encroach wɔ majiatsɛmɛi, onu mi shishi, amɛmiipɛtɛ amɛ. Come on, kɛ okwɛ amɛ reaction kɛ nibii po ni akɛ kwɛ. Taflatsɛ, kwɛ, mɛni eyɛ nilee jogbaŋŋ. Aso eyɛ ka shi, ele nii. Ni eyanina. Mɔ ko ni yɛ lumɔ mli. Ni mɔ, jeee ni otao Flagstaff House koni nii lɛ po ni mɔ lɛ ba jɛi. Shi mɔ jɛ palace. Ni bo ofee mɛni, bo oba jɛi. Ni otao ni, kɛ obaaŋa lɛ aloo okɛ lɛ baana shinamɔ ko lɛ, otao ni bi afee tsitsi naa tsɔŋ. Ona, ni akɔ, ni afee tamɔ nɔ ko shɛ tamɔ bo ji bo. Kwɛ, namɔ ji bo, yɛ kpara ka fɔŋ nɔ shiki. Eye be kuku ko, abaakpa bo yɛ jɛi. Shi lɛ kɛjɛ ekolɛ subaŋ gbonyo ni baana tsake lɛ, lɛ maŋtsɛ kɛjɛ ekolɛ subaŋ gbonyo, kɛ ni gbonyo ni baana tsake lɛ, eya ŋkashi, ni mɔ baafee mɛni, baaye wala. Onu mi shishi. Kɛ fɛɛ kɔ nyɛ akɛ, position is not a property. Shi naa nɛɛ, wɔ politicians lɛ pii amɛnaa position nɛɛ tamɔ property ni. Nyɛmimɛi, position is not a property. Position is not a property. No hewɔ kɛji nyɛmiifee nɔ ko lɛ, esa ni nyɛjwɛŋ. Ona, Jagbɔnwura Maŋtsɛ, eje gbɛ set a very good example and a very good record. Onu mi shishi. Esa ni efee nɔkwɛmɔnɔ eha Ga-Dangme majiatsɛmɛi fɛɛ. Efee nɔkwɛmɔnɔ eha Ga-Dangme majiatsɛmɛi fɛɛ. Miikɛɛ nyɛ. Miikɛɛ nyɛ ni makɛɛ nyɛ ekoŋŋ akɛ, esa ni efee mɛni, nɔkwɛmɔnɔ kɛha Ga-Dangme majiatsɛmɛi fɛɛ. Nyɛkakaa shi ni politician ko ba dictate eha nyɛ. Onu mi shishi. Shi ni afeɔ tamɔ nyɛ nibaa hewɔ. Majiatsɛmɛi pii amɛnibaa hewɔ. Politicians lɛ naa amɛkwɛ amɛnɛ. Politicians lɛ kɛ amɛ shala shi. Ona, politicians lɛ kɛ amɛ feɔ nɔ ni amɛtsui sumɔɔ. Because ana akɛ, ebabiɔ mi nii ni miiha lɛ. Ebabiɔ nii yɛ midɛŋ. Ebabiɔ nii yɛ midɛŋ. Mikɛɛ nɛkɛ wiemɔ nɛɛ mawie ni mawie daa nɛɛ. Onu mi shishi. Politicians lɛ, beni wɔbiɔ amɛ nibii lɛ, beni wɔbiɔ nibii yɛ amɛdɛŋ lɛ, esa ni wɔkudɔ mli. Majiatsɛmɛi, beni nyɛbaa nii yɛ politicians adɛŋ lɛ, esa ni nyɛkudɔ mli, because they are using your lineage as your weak point. Mikɛɛ mɛni, they are using your lineage as your weak point. Onu mi shishi. No hewɔ nibaa, esa ni esa afee mɛni, esa ni esa anyɛ afo. Onu mi shishi. Ni wɔkɛ amɛ wɔjwɛŋmɔ, kɛ amɛba nɔ ni gbaa wɔnaa, nɔ ni ona ni maŋbii lɛ miiye ŋkɔkɔle lɛ, nyɛhaa wɔkɛmamɔ amɛhiɛ. Oo, ni bianɛ kɛ mikwɛ mikpekpaa nɛɛ nɔ, beni mina ni, taflatsɛ, wishɛlemɔ efee, ni atsɛlɛ kɛ nyɛ fɛɛ kɛkɛ, abɛ privacy, afee nɔ bi, ona, ehiii, nyɛhaa ni polisifoi lɛ kɛ amɛ awo amli, nyɛhaa ni nɛkɛ kɛ nɛkɛ aya nɔ, koni ona, emli akudɔ, kɛ abaafee afee yɛ teemɔ, ona, kɛkɛ maŋ shwere shi jeee no. Beni aba bɔ ni MP lɛ bata shi ni akɛ lɛ baana sanegbaa, ni akɛɛ lɛ maŋbii anaagba, akɛ lɛ wie nibii ni ekɛba ni efa lɛ, esa ni ekɛ eko aba gbee, kɛ nsɛɛ ko ni ekɛbaaha nɔ ko ni ebaaha ko. Ei! Bɛ nyɛ nibii lɛ sɔŋŋ. Nyɛmimɛi, nyɛhaa wɔbia wɔhe akɛ, wɔ nibii lɛ sɔŋŋ wɔbaabi amɛ lo? It's about time ni esa ni wɔna amɛ ni amɛle akɛ Ga-Dangme bii, wɔmiipiŋ, Ga-Dangme bii, wɔmiipiŋ, wɔmiipiŋ, wɔmiipiŋ. Ni eni nibii shɛɔ, wɔfee mɛni, wɔnyɛɛɛ dɔŋŋ ni wɔsumɔɔɔ nakai. Ona, nɔ ni yɔɔ akɛ Yagbonwura nɔ ni efee lɛ, eha ni mina mitsɛ, etsɔɔ ehewalɛ. Onu mi shishi, eha ni ana akɛ lɛɛlɛŋ lumɔyeli lɛ, ekã shi akɔ. Maŋtsɛyeli lɛ, ekã shi akɔ. Onu mi shishi, shi wɔmajiatsɛmɛi pii, amɛŋmɛŋmɛ amɛhiɛ ayi. Onu mi, amɛfeɔ amɛnibii kɛkɛ. Ni wɔ, efeɔ tamɔ politicians lɛ hu, kɛ amɛfeɔ kɛkɛ. Ona, miwie akɛ be ni obaafo otsi sɛɛ, nakai abaafee mɛni, nakai abaayɛ lɛ awo mli aha bo. Nyɛmimɛi, be ni obaafo otsi sɛɛ, nakai abaayɛ lɛ efee mɛni, ewo mli aha bo. Oyɛ sure akɛ Yagbonwura, eŋmɛ ehiɛ ahe ŋkuu, shi kulɛ obaana lɛ nakai. Dabi. Eŋmɛ ehiɛ ahe. Eŋmɛ ehiɛ ahe kɔkɔɔkɔ. Because ena akɛ, bɔ fɛɛ bɔ ni oji oha, obanina mi. Mikpokpaa nɔ nɛ, nɔ ni oshɛ mikpokpaa nɔ, esa ni eshi ba ni yɔɔ, onyɛ okɛfee mɛni, okɛha mi, shi nyɛmimɛi miibi akɛ, Nyɛbia nyɛ imagine akɛ, kɛ ebagbee wɔ Ga maŋ sa tɛŋŋ, te aba lɛ aha tɛŋŋ? Mile akɛ wɔyɛ Ga-Dangme majiatsɛmɛi komɛi, nɔ ni wɔtsɛ Agbɔn Wura fee, amɛbaafee pɛpɛɛpɛ. Mile akɛ mɛi komɛi hu yɛ amɛteŋ, ni amɛnibaa hewɔ, amɛbaashwie amɛhiɛ shi. Yɛ mɛɛ. Wɔ Ga-Dangme majiatsɛmɛi sumɔɔ ni amɛkɛ amɛhe ewo politics mli shɛɛ, ni amɛjie amɛhiɛ yɛ politics mli shɛɛ, no hewɔ ni ona akɛ politicians lɛ duɔ wɔnibii ni amɛlooɔ wɔnibii kɛkɛ. Bɔ amɛna wɔ majiatsɛmɛi komɛi, amɛna wɔ majiatsɛmɛi akɛ mɛi komɛi kɛkɛ. Nyɛ, bote, mi, nɔ ni kɔ, mi careful with the fact. Onu mi shishi, nɔ ni kɔ ba kɛ kɔ tee naa wie kaka kɛkɛ mɔ wɔ one rasta kɛɛ akɛ, miikɛɛ akɛ, wɔtsɛmɛi komɛi, amɛsubaŋ hewɔ, amɛsubaŋ hewɔ, ŋmɛnɛ, ŋmɛnɛ, ni ona Ga-Dangme miigbee shi, ni politicians lɛ na wɔ majiatsɛmɛi akɛ mɛi komɛi kɛkɛ. Because akɛ sɛɛ fee mɛni, ewo politics mli. Ni abi, ona, mɛi komɛi ni jeee amɛgbɛnaa ni, ona, jeee amɛ amɛyeɔ, ni ona, a-force yɛ, akɛ efufu politicians, koni politicians awa amɛ, ni amɛnyɛ amɛfee mɛni, ni amɛnyɛ amɛkɛbaye maŋtsɛ. Ni ona akɛ, yɛ amɛlumɔyeli lɛ mli po diɛŋtsɛ, amɛhɔɔ amɛhe. Ona, be ni nɔ ko, ni ebɛ lɛ jalɛ gbɛ, ni esɛɛ ni ewie, ena akɛ, ewo nɔ ni wa lɛ ni enyɛ eye maŋtsɛ lɛ, etswa nakai show lɛ. No hewɔ te ebaafee tɛŋŋ ebaawie? Daabi biɛ, te ebaafee tɛŋŋ ebaawie? Be ni ekplɔkɔtsɔ, be efee kplolo. Nyɛmimɛi, esa ni wɔkwɛ ni ahi. Eni wɔmaŋ shɔ, esa ni wɔkwɛ ni ahi. Politicians lɛ miitao a-take nɔ fɛɛ nɔ over. Ni amɛ-take nɔ fɛɛ nɔ for granted. It's about time. Ni esa ni wɔ majiatsɛmɛi fɛɛ anyɛ ale shi. Amɛnyɛ amɛle shi. Ni amɛfi, ona, amɛfi hao kome. Ni amɛkpɛ wɔ politicians atoi akɛ, nyɛbaa-rule kɛ nyɛ-rule fɛɛ, wɔ wɔfee mɛni, wɔ wɔfee nyɛ mɔ ko. Onu mi shishi? Esa ni ana amɛ ni amɛle akɛ, nyɛbaa-rule kɛ nyɛ-rule fɛɛ, wɔ wɔfee nyɛ mɔ ko. Wɔnyiɛ nyɛbaa, nyɛbakpaa fai. Wɔnyiɛ nyɛbaa, nyɛbabiɔ nii. Onu mi shishi? No kɛ nyɛmiibi nii lɛ, nyɛbabi nii lɛ ni nii lɛ shɛ nyɛdɛŋ ta, nyɛkafea nyɛhe tamɔ nyɛji nyɛ. Enɛɛmɛi ji nɔ ni esa ni wɔ majiatsɛmɛi lɛ amɛkpɛ wɔ politicians atoi. Kɛji nyɛle akɛ shi nyɛbaa nii yɛ amɛdɛŋ, kɛji nyɛle akɛ shi nyɛshwieee nyɛhiɛ shi yɛ amɛ, nyɛkɛa amɛ nyɛjwɛŋmɔ, nyɛkɛa amɛ nyɛmaŋbii yɛ nibii ni miigbagba amɛnaa. Nyɛkaha ni amɛ-control nyɛ, nyɛ-control amɛ. Nyɛkaha ni amɛ-control nyɛ, nyɛfea amɛ nii, nyɛ-control amɛ. Shi ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ wɔ majiatsɛmɛi tara shi, ni amɛha ni politicians lɛ control amɛ. Hɛɛ, Agbɔn Wura, enɛ kome too lɛ, ma-salute bo eko. Hɛɛ. Pamsulu, full salute. Nyɛmimɛi, mɛɛba sane ba lɛ nakai? Ŋmɛnɛ, mɛi nyɛ, maji wɔnyɛ majiatsɛmɛi, gbɛnaa ni ji jeee amɛgbɛnaa, nomɛi ji nɔ ni yɛ ni amɛtao amɛtsu, obaana maŋtsɛ ni lɛ hu ekɛɛ ewo maŋtsɛ, ni lɛ diɛŋtsɛ awo lɛ. Nyɛmimɛi, enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ, eji nibii ni haa ni Ga-Dangme miikpe sɛɛ, Ga-Dangme miikplɔkɔtsɔ. Onu mi shishi, nakai supremacy kɛ hewalɛ ni amɛtaoɔ hewɔ, dani wɔ majiatsɛmɛi shwie amɛhiɛ shi kɛha politicians. Yɛ gbɛnaa kɛ hewalɛ fioo ni ataoɔ hewɔ. Kɛji nii lɛ nɔ ba lɛ gbɛ, jalɛ gbɛnaa, kɛ ole akɛ lumɔyeli lɛ nɔ bo obaye oje lɛ jalɛ gbɛnaa, mɛni politician hewalɛ ataoɔ? Ona akɛ dani wɔsumɔɔ ni wɔkɛ compare mɔ ko. Akɛ, wa ni wa sɛɛ gbɛ nɔ, anɔ afee nɔ nɔ fɛɛ jɛ. Wa ni adumɔ, nɛkɛ nɛkɛ yini yɛ nɔ fɛɛ nɛkɛ. Nɔ nɔ ni anyɛ adumɔ yɛ ni afee nakai odonkpo ani yɛ. E-groom, e-brand. Blɔfo baakɛɛ akɛ branding, branding. Blɔfo baakɛɛ akɛ mɛni, branding. E-brand ehe. Ona, e-brand ehe to the excess. Ona, be ni efee ehe, kɛ bo diɛŋtsɛ o-approach lɛ po. Kwɛ, jeee mɔ ko baakɛɛ bo. Kɛ okwɛ eya kpɔŋshi kɛ nibii ni ebɔle ekpɔle lɛ po, jeee mɔ ko baakɛɛ bo akɛ mɛnɛ osumɔɔ, esa ni onyɛ okoto lɛ, aloo okɛ bulɛ aha lɛ. Onu mishishi? No branding ji nɔ ni sane ni ayɔɔ. Amɛbrand amɛ, ni amɛbrand amɛ jogbaŋŋ. No kɛji bo otao ni ohi shi nɔ, ofo emuu ko, bo obaabrand. Nakai gbɛmɛi ni nɛkɛ akɛ, kwɛ kɛ oshi mashi, obaanyɛ okɛ lɛ afee nakai, oshi mashi, obaanyɛ okɛ lɛ afee nakai. Oshi mashi, akɛɛ akɛ ebɛ political party. Eyɛ political party ni esumɔɔ. Shi ona akɛ efee lɛ shɛi. Onu mishishi? Efee lɛ shɛi. Shi ana akɛ, kɛ mɛnɛ ba ekɛɛ lɛ, kɛ mɛnɛ ba ekɛɛ lɛ, kɛ jwɛŋmɔ sane kɛɛ lɛ, ebaakɛɛ lɛ jwɛŋmɔ. Nakai ji bɔ ni a-live. Nakai ji bɔ ni expect akɛ wɔ Ga majiatsɛ, wɔ Ga-Dangme majiatsɛmɛi, wɔ Ga-Dangme majiatsɛmɛi, nɛkɛ ji bɔ ni expect akɛ esa ni nyɛ-live nyɛha. Onu mishishi? Nyɛkɛshwaa nyɛhiɛ shi nyɛha politician ko. Namɛi ji amɛ? Kɛkɛ amɛbanina nyɛ. Nyɛteŋ mɛi komɛi nyɛje lumɔ 30 years, 20 years. No mɛɛ be lɛ kɛ lɛ 4 years ni ebana gbɛnaa as MP, ni ebaawele kɔŋji anɔ atsɔɔ bo. Mɛɛ lɛ kɛ gbɛnaa 8 years ni ebɛ kɛbaye presidency, ni ebaawele kɔŋji anɔ atsɔɔ nyɛ, nyɛ majiatsɛmɛi, nyɛ shikwɛɛlɔi. Come on. Kɛ lɛ omaŋtsɛ ni ele ye jɛ. Shi ni ebɔ kpokpaa nɔ. Ni ebɔ kpokpaa nɔ. Esa ni nɔ ni sa gbɛ ebafee. Kɛ Ga maŋtsɛ fã yɛ biɛ ni etee Ashanti lɛ, kɛ otumfuɔ ta shi lɛ, ebaaŋɔ otumfuɔ. Onu mishishi? Kɛ Ga maŋtsɛ fã yɛ biɛ ni etee Kumasi ni ana Ashantihene lɛ, ebaaŋɔ Ashantihene. Ni Ashantihene hu efã kɛjɛ Ashanti ni eba Ga, kɛ eba lɛ hu lɛ ni ebaafee mɛni? Ebaaŋa Ga maŋtsɛ. Esa ni Ga maŋtsɛ baatao he ni eyɔɔ ni aŋa lɛ. Lɛ ebaatao he ni Ga maŋtsɛ yɔɔ ni ebaaŋa lɛ. No ji nɔ ni blɔfo kɛɛ bo akɛ shi, respect is reciprocal. Nyɛmɛi, nyɛhaa wɔhe lɛ ashi. Politicians lɛ, amɛkɛ amɛ politics miitao a-cover maŋ. Nyɛhaa wɔhe lɛ ashi. Nyɛhaa wɔhe lɛ ashi. Ŋmɛnɛŋmɛnɛ nyɛkwɛa, constitutional law sɔŋŋ hewɔ, constitutional law, ni abaakɛɛ 1992 law, 1992 constitution, 1992, nɛkɛ constitution nɛɛ kplɔkɔtsɔ wɔnɔ fɛɛ nɔ. Onu mishishi? Ekplɔkɔtsɔ wɔnɔ fɛɛ nɔ. Ni wɔ efee tamɔ bianɛ, wɔlumɔyeli saji, wɔmajiatsɛmɛi asaji fɛɛ, fɛɛ kplɔkɔtsɔ, because efee tamɔ aaye nii yɛ court, aaye sane yɛ court, ni sane lɛ ni atee aaye yɛ court lɛ, ona akɛ oya loo oba, te oya lɛ tɛŋŋ, okay, bɛ, esa ni party lɛ ni yɔɔ power, okɛ ohe afufu amɛ, onu mishishi, koni o-lobby kɛjɛ jɛi, ni amɛwa bo, koni ona, onyɛ ona judgment, ni okɛbaye, shi esa ni ona ole akɛ kɛji amɛwa bo ni ona judgment lɛ, amɛbaaye onɔ. No kɔ bo, kɛ amɛwa bo ni ona judgment lɛ, amɛbaaye onɔ. Onu mishishi? No, ona akɛ, mikɛɔ bo akɛ, enɛɛmɛi, wɔtsɔɔmɔ mli kɛho. No ni kɛ fɛɛ mikɛɔ bo akɛ, kɛ otee ni abi bo akɛ, kɛ mɔ one rasta kɛ maŋtsɛ ko kɛɛ lɛ, akɛ yoo, aloo ekɛɛ enɛ lɛ, akɛ ntsi lɛ, aloo enɛ lɛ, nu shishi akɛ maba yoo nɛkɛ wiemɔ, shi lɛ hu maŋtsɛ ni, no maba yoo, kɛɛ mɔ lɛ akɛ shi mi, awo one rasta, mikɛɛ kaye tsui kwraa. E-contact mi direct, koni mi bo maba jie naa. Ejaakɛ miwie. Awie ashe gbeyei. Miito gbonyo ji mi ni mikɛɛ nyɛ, miishe kakla gbeyei. Mina, kwɛ, mina baawie, kwɛ. Mikɛɛ bo maŋtsɛ kɛ o-fuck up maŋ nɔ, no ole akɛ, chief, you don fuck up. Kɛ politician, be fɛɛ be ni onɔ kɔ ni otia, kɛ o-fuck up maŋ nɔ, no ole akɛ Mister Politician, ofainɛ, you fuck up. Kɛ ogbajɔ, ogbajɔ. Kɛ ogbajɔ, esa ni ana ole akɛ, owula ee, awula oo, ofainɛ, he fɛɛ he, upon ogbɛnaa ni oyɔɔ, ogbajɔ lɛ, esa ni ana ole akɛ, ogbajɔ ee. No etsɔɔ akɛ shi asumɔɔɔ sane. No etsɔɔ akɛ shi mɔ ko miitsɛ bo aloo nɔ ni ofeɔ aloo nɔ, te akɛ bo wieɔ tɛŋŋ. Bo nɔ akɛbaawie nakai. Namɔ taoɔ ni akɛwie nakai? Namɔ taoɔ ni akɛwie nakai? No hewɔ kɛ fɛɛ kɛ nyɛna ni miba plama nɔ, ni miwie, kɛ majiatsɛmɛi komɛi fee nibii komɛi ni, no na ni miwie, kã ni egbɔ naa. Nyɛmi, Kɛ ole akɛ oyɛ Ga-Dangme suɔmɔ kome too lɛ, kaaha ni egba onaa. Okɛ oyɛ Ga-Dangme suɔmɔ, ni wɔmiikwɛ ni wɔbaafee nibii ni baanyiɛ, ni baaha ni Ga-Dangme aya ŋɔɔ. No ona, mi yɛ miplama nɛɛ nɔ, yɛ minifeemɔ nii nɛɛ nɔ. Kɛjɛ anɔkwale sane ni mikɛba biɛ. Kɛ ona ni miwie nɔ ko ni mibɛ evidence jogbaŋŋ, miwie, because kɛ efee kplolo pɛ, mile akɛ abaatsɛ migbɛi. Kɛ efee kplolo abaatsɛ migbɛi. No hewɔ nɔ ni kã gbɛ esa ni mawie. Minyɛŋ mabamale maŋbii lɛ, ni wɔsɛɛ kɛ abi mi sane lɛ ebaafee kplolo. Onu mishishi? Minyɛŋ mabakɛɛ maŋbii lɛ nɔ kroko, ni wɔsɛɛ kɛ atsɛ mi ni abi mi akɛ, jeee bo obakɛɛ nɛkɛ be ko ni eho ni ŋmɛnɛ obɔkɔ nɛkɛ kɛ agbɛnɛ lɛ ni mawie. No hewɔ biɛ nɛɛ miwieɔ with fact akɛ wɔ majiatsɛmɛi ni amɛkɛ amɛhe yawo politics mli, ni amɛkɛ amɛsɛɛ jia politics lɛ. Kwɛ, ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ ni ayɔɔ makɛɛ bo, ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ ona shi ni wɔyɔɔ, wɔyɛ mɛi komɛi ni amɛshwe ji akɛ esa ni party anyɛ atsake, koni amɛ hu amɛnyɛ, amɛna amɛ supremacy yɛ amɛlumɔyeli mli. Onu mishishi? Wɔle amɛ ŋɔɔ jogbaŋŋ. Ni wɔle akɛ amɛ hu amɛ party mɛnɛ amɛfeɔ, ona, party chieftaincy. Shi esa ni wɔle shi ni wɔna akɛ Ga-Dangme bii oo, kɛji wɔkɛ wɔnibii miiwo wɔmajiatsɛmɛi asaneyeli, wɔlumɔyeli, miiwo politics mli lɛ, ebaakplɔkɔtsɔ, ebaafee basaa, ebaafee manya, ebaafee tsakaa. Ŋmɛnɛ nyɛhaa wɔkwɛa Ga Traditional Council bɔ ni jɛmɛ fee aa. Ŋmɛnɛ nyɛhaa wɔkwɛa Greater Accra Regional House of Chiefs. Nyɛhaa wɔkwɛa Greater Accra Regional House of Chiefs. Bɔ ni jɛmɛ fee basaa aa. Nibii ni yaa nɔ yɛ jɛmɛ, ehiii kwraa. Ekpɛɛɛ ŋmɛnɛ nɔ. Greater Accra Regional House of Chiefs. Nibii ni yaa nɔ yɛ jɛmɛ kroko. Ekpɛɛɛ ŋmɛnɛ nɔ. Eyɛ fɛɛ yɛ basaa, manya, tsakaa. Greater Accra Regional House of Chiefs. Mikɛɛ nibii ni yaa nɔ yɛ jɛmɛ sɛɛ kpee nɛɛ po. Fɛɛ fɛɛ manya, tsakaa, basaa. Because amɛshi ni amɛta yɛ jɛi ni ji Greater Accra Regional House of Chiefs lɛ. Kɛji lɛɛlɛŋ ni jeee politics sane kɛ nibii lɛ, esa ni kwɛ shi kwɛ be nɛɛ amɛya amɛ schedule mli fɛɛ ni amɛle. He fɛɛ he ni paramount yɔɔ, gbɛjianɔtoo, be ni ayeɔ lumɔ yɛ ha. Mɔ ni esaaa gbɛ, mɔ ni ebɛ egbɛnaa, ani eye maŋtsɛ yɛ he ko ni jeee lɛ nii lɛ, esa ni anyɛ akpɔ lɛ, jeee shika sane. Jeee shika sane. Shi mɛni ji nɔ ni wɔna? Ale anɔkwale lɛ fɛɛ, Greater Accra Regional House of Chiefs. Miwie ni mawie ekoŋŋ akɛ, shi ni ata yɛ jɛmɛ. Mile nɔ ni nyɛtsuɔ. Because nibii miiya nɔ, ni ekplɔkɔtsɔ Ga-Dangme, eha ni Ga-Dangme kpe sɛɛ, ni nyɛtara jɛi nyɛna, mɛni nyɛwieɔ yɛ, mɛni nyɛfeɔ yɛ. Mɛni nyɛwieɔ yɛ, mɛni nyɛfeɔ yɛ. Nyɛna majiatsɛmɛi, ni ona, ajie odaseyeli nibii babaoo kɛje kpo tsɔɔ akɛ, mɛni esaaa Ga maŋtsɛ, Ga, esaaa ni eyeɔ maŋtsɛ, yɛ ni ekɛɛ eyeɔ maŋtsɛ yɛ. Maŋbii, mitsɛ loo ajeje kpo, anyiɛ evidence, anyiɛ nibii ni tsɔɔ akɛ shi lɛɛlɛŋ shi machine, he doesn't deserve to be a chief. He doesn't deserve to be a chief. He doesn't deserve to be a chief. Shi ŋmɛnɛ nyɛhaa lɛ gazette. Ŋmɛnɛ nyɛfee mɛni, nyɛhaa lɛ gbɛnaa, nyɛhaa lɛ gazette. Ni wɔ, te baafee aha tɛŋŋ? Ni wɔ Greater Accra Regional House of Chiefs. Nyɛtara jɛi, te nyɛtsuɔ nyɛnitsumɔ aha tɛŋŋ? Te nyɛtsuɔ nyɛnitsumɔ aha tɛŋŋ? Nyɛtao nyɛkɛɛ mi akɛ nyɛbɛ plans ko lo? Nyɛtao nyɛkɛɛ mi akɛ shi nyɛbɛ schedule ko, nyɛbɛ lɛ ko nyɛkwɛɔ nɔ ni nyɛna akɛ shi oo, lɛɛlɛŋ shia nɛɛ po ni apeleɔ nibii maŋ lumɔyeli lɛ yɛ nɛɛ, amɛgbɛjianɔtoo lɛ nɛkɛ ji bɔ ni eyaa lɛ. Akɛ kɛ shia nɛɛ yɛ, shia nɛɛ baaye, kɛ shia nɛɛ tsa nɔ, ni esa aye yɛ biɛ ni abaaye yɛ biɛ, ni wɔna maŋ nɔ eshwɛ. Aloo esa ni abaaye yɛ mɛnɛmɛi, ana akɛ amɛbɛ mɔ ko, ni wɔ mɛnɛmɛi ba, ni afee nɛkɛ, ni wɔtee, ni akwɛ gbɛjianɔtoo ni akɛya shi kwɛ ŋmɛnɛ, nɔ ni wɔna, ni efee manyamanya tsakatsaka basabasa yɛ wɔmaŋtsɛyeli saji amli, yɛ Ga-Dangme nɛɛ shi kwɛ ŋmɛnɛ wɔna. Shi kwɛ wɔna. Shi wɔtara shi, tsɛmɛi, nyɛtara shi. Politics miikplɔkɔtsɔ nibii, politics miikplɔkɔtsɔ nibii. Beni Greater Accra Regional House of Chiefs efã shi ni ekɛɛ mɛnɛ jeee maŋtsɛ. Politicians, amɛ amɛ-use amɛhewalɛ kɛha mɔ ko. Because nakai ji bɔ ni nyɛ Greater Accra Regional House of Chiefs, nyɛfee nyɛnibii nyɛha. Nakai ji bɔ ni nyɛfee nyɛnibii nyɛha. Akɛ Ga lumɔyeli sɛi fɛɛ, Ga-Dangme lumɔyeli sɛi agbogbo politics ashishi. Nyɛmɛi, migbele kpaa 0274324331, 0274324331, 0274324331. Bɔɔ mɔdɛŋ koni otswa ni bo hu otsɔɔ ojwɛŋmɔ. Mikɛɛ bo akɛ oyɛ maŋsɛɛ ni amli otao ni otswa, save mi number, ni otswa lɛ WhatsApp call. Ona, kɛ otswa through WhatsApp call po, kɛ obaaŋmɛ kpaa nɔ. He fɛɛ he ni oyɔɔ, kɛ otswa through WhatsApp call po, normal line lɛ hu nɔ, kɛ ekolɛ normal line nɔ, okwɛ ni obɛ credit ni oyɛ data, obaanyɛ otswa kɛtsɔ jɛmɛ nɔ, kɛ obaaŋmɛ kpaa nɔ. Onu mi shishi, nyɛmɛi, nyɛbɔa mɔdɛŋ nyɛtswa 0274324331, 0274324331. Bɔɔ mɔdɛŋ koni bo hu otswa ni ofee mɛni, ni otsɔɔ ojwɛŋmɔ. Ejaakɛ Ga-Dangme efee mɛni, ekplɔkɔtsɔ. Mikɛɛ Ga-Dangme efee mɛni, ekplɔkɔtsɔ. Ekplɔkɔtsɔ. Ni wɔmajiatsɛmɛi, ni mina akɛ shitsɛ ko eba kpaa nɔ. Shitsɛ ko eba kpaa nɔ. Hello, esha bo. Hello, esha bo. Hello. Esha bo diɛŋtsɛ, ofainɛ atsɛɔ mi Ruth Kai, miitswa kɛjɛ La. Ofainɛ, ani ona aya nyɛ yoo? Ofainɛ, lɛ mɛi nɔ ni oyɔɔ, wɔmajiatsɛmɛi, nɔ ni yaa nɔ, lɛ ehiii kwraa. Amɛyɛ maŋ mli ni amɛna shi nibii yaa nɔ ni esa ni awie diɛŋtsɛ, ehiii gbɔmɔ wiemɔ. Onukpa hu enukpa kɛha gbekɛ. Onukpa hu enukpa kɛha gbekɛ. Nɔ ni oyɔɔ lɛ, mibra miifee osɛɛ waa diɛŋtsɛ. Esa ni awie, awie amɛhiɛ, 'cause amɛ onukpai fɛɛ batsɔmɔ amɛ gbekɛbii. Eha gbekɛbii. Nɔ ni yaa nɔ yɛ maŋ nɔ lɛ ehiii kwraa. Ona diɛŋtsɛ onyɛ owie. Ona nɔ ko ni esa ni onukpa nyɛ edamɔ shi ni ekɛ enane ama shi diɛŋtsɛ. Onukpa nyɛ ewie. Mibra, ewɔ enɛ lɛ mifee osɛɛ, esha bo diɛŋtsɛ. Ebaasha bo tamɔ shitɔ nyɛ yoo. Oyiwaladɔŋŋ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo ni efata he aha bo. Onu mi shishi. No ji nɔ ni wɔnaa ŋmɛnɛŋmɛnɛ yɛ wɔ Ga-Dangme, no ji nɔ ni wɔnaa. Ashwieshwie nyashi, abibii. Nyɛmɛi, maba nɔ ni, mɛni kwraa ni. Ana anɔkwale lɛ fɛɛ ni awie. Ana anɔkwale lɛ fɛɛ ni awie. Ga-Dangme enyɔ. Wɔ Ga-Dangme enyɔ, nyɛmɛi, wɔ Ga-Dangme enyɔ, enyɔ, enyɔ. Ni it's about time ni esa ni tsɛmɛi amɛhɛle shi. Onu mi shishi. Esa ni tsɛmɛi amɛhɛle shi. Mina akɛ shitsɛ ko eba kpaa nɔ. Hello, esha bo. Hello? Hello? Mina nyɛmi ekpaa etsi. Hello? Miwie waa diɛŋtsɛ, ayekoo ee. Yaa ee. Nyɔŋmɔ, nyɛ ofainɛ, nyɛ nitsumɔ ni nyɛtsuɔ, wɔmiida nyɛ shi bebree, wɔmiida nyɛ shi waa diɛŋtsɛ. Ejaakɛ nitsumɔ ni nyɛtsuɔ, Nyɔŋmɔ, Nyɔŋmɔ yɔɔ sɛɛ, Nyɔŋmɔ awo bo ni ohe wala, onu. Mɔ ni baanyɛ bo, ni baakɛɛ nɔ ni oyɔɔ, ewɔ baanyɛ bo, Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ kɛ mɔ aye. Nyɔŋmɔ awa bo waa diɛŋtsɛ. Ole, wɔhiimeji kɛ wɔnukpai ni wɔyɔɔ Ga maŋ, tiase maŋ nɛɛ mli nɛɛ. Kɛjɛ Ga, kɛtsɔ aahu kɛtee yɛ. Taflatsɛ, gbɛ ni amɛkɛ wɔ yi nɔ ona, mɔbɔ ni wɔsɛɛ ona, Nyɔŋmɔ baabi nii, ni wɔsɛɛ ni kaabi nii, najiemɔ bɛ, ejaakɛ amɛta shi, ni amɛhiɔ shika, kɔmɔ bɔ ni, kɔmɔ Cantonments bɔ ni etsu. Kɔmɔ, kɛ sɛɛ tse yɛ Cantonments, kɛ hulu tso ni onyiɛ jɛi diɛŋtsɛ, obaana hejɔlɛ. Ona akɛ ni onyiɛ ko, ni otsui kɔ suma diɛŋtsɛ hejɔlɛ, ni ota shi ni ojɔɔ he. Bianɛ kɔmɔ bɔ ni, Ga shikpɔŋ tsɛ ni ma Ga fɛɛ, aflɔ fɛɛ, akɛ matsu. Park ni yɔɔ fɛɛ, akɛ fɛɛ matsu. Kɔmɔ cable and wireless. Amɛbɛ community center kpakpa ko yɛ eko, eko, eko. At least jɛmɛ po, amɛnyɛ akɛfee nɔ ko. Ona, ta, bianɛ, kɔmɔ la, ni tuni, na kumɔ lɛ. Obɛ hewalɛ. Court, ekpe, ta bɛ. Court, ya, nɛkɛ. Court, nɛkɛ. Kɔmɔ, ni yaa nɔ yɛ Ga. Jeee La pɛ, shi Ga, Ga tsomɔ ni ka shi. Sane Nyɔŋmɔ ajɛ ŋwɛi ni kɔ kpa. Ni ba, ni ba, ni ba ni yɔɔ maŋ mli serious. Ni ba mli shi, ba mli, ba mli. Sane ba mli. Sane ba mli, serious. Oyiwaladɔŋŋ, miida bo shi, bye bye. Oyiwaladɔŋŋ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo ni efata he aha bo. Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo ni efata he aha bo. Lɛɛlɛŋ, esa ni Nyɔŋmɔ afee mɛni, ejɛ ŋwɛi ni ebatswa mɛi komɛi kpaa. Because abɔ ablo. Onu mi shishi. Wɔtsɛmɛi pii miibɔ ablo. Amɛmiibɔ ablo. Nɔ ni ashwɛ amɛ nɔ ji bɔ akɛ, ahehe shika yɛ maŋ dɛŋ. Ni atoto amɛ maŋtsɛ, ni tsɛbelɛ amɛyeee maŋtsɛ. Juu kɛ fɔŋ sɔŋŋ nibii, nibii ni kɛ mligbalamɔ baaba, nibii ni kɛ hinti hinti baaba, nomɛi bɔ ji nɔ ni amɛfeɔ. Mina akɛ shitsɛ ko eba kpaa nɔ. Hello, eesha bo. Yeah. Ofainɛ, good evening. Fine, ofainɛ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Good evening, eesha mi. Ebaashi tamɔ shitɔ, ofainɛ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Miitswa kɛjɛ Ablekuma Central, yɛ Adwembu. Hello, Naa Yantsɛ. Ofainɛ, nɔ ni yaa nɔ yɛ Ga maŋ mli lɛ, kɛjɛ bɔ ni tsɛ kɛjɛ Gbese kɛyagbe Nungua aloo Tema. Biɛ akɛ maŋtsɛmɛi fɛɛ ni awo amɛ enyɛ two two three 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 three. Nɔ bɔ ni tsɛ mɛi ni woɔ nakai maŋtsɛmɛi, bɔ ni tsɛ kɔkɔɛ ehi. Mɛni yɛ maŋ mli Ganyo, pure Ganyo, kɛ mitsɔɔmɔ shia ni ejɔ baabi mi akɛ mɛni. Shi papa Nzema nyo ni. Kɛ mitee Nzema, afee nɔ ni amɛfeɔ yɛ Ga. Biɛ akɛ suɔmɔ po ni ayɔɔ mɔ ko mɔ bi ni aloo polisi kɛ nibii, bɔ ni tsɛ bi oyi sane. Nakai feɔ yɛ Kumasi, aloo nakai feɔ. Mɛni bi awo yɛ Ga. Onyɛ po baagba kɛkɛ aye festival, okɛ onaanyo po baaba Ga maŋ mli. No baakɛɛ akɛ omami jɛ biɛ, aloo ojɛ shia biɛ. Akɛ polisi kɛ nibii nyɔ, tamɔ aju nɔ ko. Eh? Ole so po onyɛ po baagbo. Eh? Oba nyɛ, nyɛbia nyɛ akɛ Ga maŋ mli naa, nyɛ maŋtsɛmɛi enyɛ. Eh? Maŋtsɛmɛi ni tsɛ ni akɛ amɛwo maŋtsɛmɛi enyɛ. Bɔ ni tsɛ bi wɔ, ekɔ mami yɛ shikpɔŋ po yɛ eko po lɛ ntsɛ, bɔ ni tsɛ bo Ganyo po lɛ ntsɛ. Hausa ni wɔŋ shikpɔŋ abo, mi shikpɔŋ ni po yɛ, mɔ ni wɔŋ ni bi lɛ akɛ Ganyo ni lɔ yɛ. Yɛ Hausa ni wɔŋ shikpɔŋ amli ni, ni kɔ bo. Nyɛnu yoo, ora dɔŋŋ, mayi fa ekpaa nɔ. Wɔ, wɔ, akɛ mi yi bi nyɛ wɔ. Ashegbe. No, no, na, so, ebaakpɛ biɛ. So, ebaakpɛ. So, ebaakpɛ. No, kaaye tsu. Yɔɔ mɔ bi kome. Ogbɛi kpaa nɔ. Hello, Yesu bi mate. Yeah, eesha bo. Ebaasha bo tamɔ shitɔ. Wala sa, obi nɔ kome pɛ. Yesu bi mate kɛjɛ TCBN for short. Teshie Tɛbibiano. Rasta, be ni oyɔɔ lɛ, nakai nɔŋŋ, Buje nɔ. Shi wɔ maŋtsɛmɛi ni wɔhiɛ, wɔ Rasta. Amɛmiibɔ wɔ ablo. Ona, amɛmiibɔ wɔ ablo diɛŋtsɛ, diɛŋtsɛ ŋkɔ bo. Yɛ shi, kɛ aba ni abata sɛi nɔ ni awo lɛ amɛ onukpa lɛ. Yɛ ni amɛkɛ amɛhiɛ woɔ pɛ ji shikpɔŋ ni jele shi yɛ. Shi wɔ biɛ diɛŋtsɛ ni wɔhiɛ diɛŋtsɛ ni amɛbɔ wɔ time. Ni afee nɔ ni asumɔɔ. Kɛ ahɔɔ lɛ, esa akɛ aye lɔri, kɛ asa nu kɛ, nɛkɛ nibii yɛ. Ekomɛi ni ŋkɔ yɛ wɔ akusum nɛɛ mli nɛɛ, eyɛ mɔbɔ. Eyɛ mɔbɔ. Wɔ Rasta ni majɔɔ bo kɛ onitsumɔ kpakpa. Onu. Yesu bi mate nɛ. Yesu bi mate ni majɔɔ, majɔɔ Teshie bii fɛɛ. Eya ni nyɛnaagba, nyɛtsɔmɔ mli fɛɛ, ni wɔ diɛŋtsɛ afee nyɛ duromɔ. Ni eya ni nyɛnɔ kunim. Beni majiatsɛmɛi asaji efee hinti hinti yɛ Teshie. Beni politicians miibɔ nyɛ ablo yɛ Teshie. Nyɔŋmɔ eha ni Teshie oblayei abii fɛɛ, kɛ oblayei abii. Amɛ diɛŋtsɛ, Nyɔŋmɔ eta amɛtsui ayi. Ni mɔ fɛɛ mɔ, efee ni etsui etee, etsui anyɛ aba shi. Ekomefeemɔ, nɔyaa kɛ shwelemɔ aba Teshie. Koni Teshie bii diɛŋtsɛ, youth lɛ, youth lɛ, youth lɛ akɛ ni amɛfee future, amɛ diɛŋtsɛ amɛkwɛ bɔ ni abaafee, kɛ tsui krɔŋŋ, ni Teshie akɔ amɛ kpɛkpɛ bu, mina akɛ shitsɛ ko eba kpaa nɔ. Hello, eesha bo. Ebaasha bo tamɔ shitɔ. Mina akɛ diɛŋtsɛ nyɛ nɔ ni Lartey nɛ. Ofainɛ atsɛɔ mi Lartey ko, miitswa kɛjɛ Malaysia. Be sane miitswa, shi klɛŋklɛŋ mashi okɔ nɔ kɛha nitsumɔ kpakpa ni otsuɔ kɛha Ga-Dangme. Ani mina wɔtsɛ lɛ hu, Nii Gɔnti Ajɔ kɛ Nii Bongo. Ofainɛ kɛ maya sane lɛ nɔ. Ona akɛ shi mɛni discussion nɛɛ, it's very important. Ejaakɛ, nɔ ko ni yɔɔ sɛɛ ji akɛ shi, about Ga-Dangme maŋtsɛmɛi, ji akɛ shi, sa etamɔ, taflatsɛ fioo, amɛleee amɛnitsumɔ. Taflatsɛ, makpa bo fai, taflatsɛ, tamɔ amɛleee amɛnitsumɔ. Ejaakɛ kwɛmɔ, okɛɛ obo maŋtsɛ. Maŋtsɛ ni akɛɛ awo bo, ni okɛɛ awo maŋtsɛ. O jurisdiction po lɛ ntsɛ, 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 oleee. Chale, eyɛ serious. Eyɛ serious waa, efee tamɔ Ga-Dangme maŋtsɛmɛi fɛɛ, tamɔ amɛhu amɛ right, amɛleee, I don't know, but chale, efee tamɔ wɔnii efee mɔbɔ aahu. Wɔnii fɛɛ lɛ ni miikwɛ Ashanti maŋ mli, amɛ, Ashanti ni, festival ko ni tee yɛ jɛi ni sɛɛ nɛɛ. Charlie Kun, ni mita shi TV lɛ mli miikwɛ, eyɛ fɛo kɛkɛ. Eyɛ fɛo kɛkɛ. Shi wɔ Ga-Dangme. Charlie, they are serious. Wɔnii efee mɔbɔ. Miigba wɔ biɛ nɔ, oyiwaladɔŋŋ. Yoo, nyɛmi nuu, oyiwaladɔŋŋ, kɛ gbele kpaa 0274324331. Bɔɔ mɔdɛŋ koni bo hu otswa ni otsɔɔ ojwɛŋmɔ. Onu mi shishi. Mikɛɛ, Ga majiatsɛmɛi nyɛ ni baanyɛ set nɛkɛ example nɛɛ. Onu, ni politicians etsi ebɛŋkɛ wɔ. Onu mi shishi, mina shitsɛ ko eba kpaa nɔ. Hello? Esha bo. Hello? Hello? Hello, esha bo. Hello, esha bo. Shi moŋ, wɔkpa fai. Ga majiatsɛmɛi, mina nyɛtsɛ akpe. Nyɛtsɛ amɛ fɛɛ akpe. Kɛ nɔ ni yaa nɔ nɛɛ. Ni sɛɛ nɛɛ, lawyer ko ni yɔɔ sane yɛ Osubii. Yɛ Osubii asukpɔji ni akɔlɔ. Ni ji Alhaji Abuɔ. Ni mɔ kome tɛŋŋ ekpɔ kɛjɛ Agric kɛbɛ Center, ni ji finance minister, ekɛɛ nakai jɛ shikpɔŋ fɛɛ lɛ nɔ ni. Ni Osubii ete shi, ni amɛ lawyer, ebɔ mɔdɛŋ, ewin the cases fɛɛ. Wɔbi ni government, Chief Justice kɛ amɛnu shishi, shi amɛ case lɛ. Atsɛ nakai yɛ Ga. Etsɛ, atsɛ nakai yɛ Ga lo? Kɔkɔɔkɔ. Shikpɔŋ ni. Mina akɛ wɔnyɛmi lɛ etse. Mina akɛ wɔnyɛmi lɛ etse. Bɔɔ mɔdɛŋ koni bo otswa 0274324331. 0274324331. Kɛ miikwɛ messages, Yesu bi Mate, ekɛɛ mɛni, obɔ mɔdɛŋ ani la ashã amɛ. Yesu bi Mate nɛ. Mikɛɛ akɛ bɔɔ mɔdɛŋ koni bo hu otswa 0274324331, 0274324331. Makpa bo fai kɛji otswa, ni otsi ohe yɛ TV lɛ fioo, aloo hani TV lɛ volume lɛ afee mɛni, aba shi kwraa, kaabo ohe toi yɛ TV lɛ mli. Bɔ ni kɛkɛ, shwɛmɔ efee mɛni, emɔ shi, nanemɛi suɔlɔi, mikɛɛ kɛ nyɛkwɛ nɔ ni yaa nɔ. Kɛ wɔŋkwɛ nɔ ni yaa nɔ, mɛni ji nɔ ni politicians lɛ taoɔ ni amɛkɛ wɔ afee, mɛni gbɛ nɔ amɛtaoɔ ni amɛkɛ wɔ atsɔ, ŋmɛnɛ, ŋmɛnɛ nyɛkwɛa nɔ ni yaa nɔ, wɔ Ga-Dangme kplɔkɔtsɔ. Mina akɛ shitsɛ ko eba kpaa nɔ. Hello? Okay, mina akɛ line lɛ jam, no bianɛ obaanyɛ otswa yɛ Vodafone 0509217621, 0509217621. Bɔɔ mɔdɛŋ koni otswa no, onu mi shishi, mina akɛ Ntigbɛ jam, no bɔɔ mɔdɛŋ ni otswa yɛ nɛɛ, koni bo hu otsɔɔ ojwɛŋmɔ. Onu mi shishi, shi kaaha ohiɛ kpa nɔ, kɛfata he nɔ, masumɔ akɛ mikɛ enɛ efo mli eha bo quick. Onu mi shishi, MCR, bɔɔ mɔdɛŋ ni ona ana. Wɔnyɛmi yoo, Naa Kɔmle, Naa Kɔmle, edamɔ shi kɛha Ga-Dangme, as Miss Agriculture. Mikɛɛ mɛni, nyɛhaa wɔ support wɔnɔ. Edamɔ shi as Miss Agriculture. Ni wɔbɔ mɔdɛŋ ni ofee mɛni, nyɛfɔa oshiki oha lɛ, koni efee anunyam kɛha Ga-Dangme, Naa Kɔmle, ni wɔbɔ mɔdɛŋ, ona, ekɛɛ otswa *920*86, onu mi shishi, ni oya nominee code lɛ ni ji MA10, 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 Naa Kɔmle, edamɔ shi aha Miss Agriculture Ghana, onu mi shishi, Ghana jaku fɛɛ. Ana ale akɛ lɛɛlɛŋ Gamɛi, wɔŋkɛ wɔŋyawie agriculture, wɔhe yɛ mli jogbaŋŋ, ni wɔfee eko jogbaŋŋ, agriculture wɔnɔ ni. Because cocoa ni ŋmɛnɛ akɛfeɔ nɔ ni akɛfeɔ fɛɛ, jeee mɔ ko yi, wɔtsɛ Tetteh Quarshie, lɛ ji mɔ ni kɛfee mɛni, ekɛba, ni wɔbɔ mɔdɛŋ, koni ofɔ oshiki oha wɔnyɛmi yoo, Naa Kɔmle, mina akɛ shitsɛ ko eba kpaa nɔ. Hello, esha bo. Hello? Mina akɛ line lɛ etee off. Bɔɔ mɔdɛŋ koni otswa 0509217621, 0509217621. Bɔɔ mɔdɛŋ koni otswa ni ofee mɛni, bo hu otsɔɔ ojwɛŋmɔ. Onu mi shishi, akɛ, kɛ wɔŋkwɛ nɔ ni yaa nɔ nɛɛ, aloo nɔ ni wɔtsɛ Yagbonwura ni ji Gonja fɛɛ maŋtsɛ. Ona, amɛ paramount chief, beni wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo insist akɛ esa ni ete shi ni ebaŋa lɛ, ni lɛ hu ekɛɛ daabi, fia. Hɛ, Desire, abe wula ka yeli, yeni po na ambelebe. Kwɛ, Dabi, minyɛ mabaŋa bo, esa ni bo oba ni obaŋa mi lɛ. Nyɛmimɛi, miibi akɛ Ga majiatsɛmɛi, nyɛ ni baanyɛ afee nɛkɛ. Nɛɛ feemɔ. Esa ni ona akɛ, kɔkɔɔkɔ ewo politics mli lɛ, onyɛŋ ofee. Kɔkɔɔkɔ ewo politics mli. Asamaŋtsɛ, ni bo ofo ya kɛ bo politics kwraa ji nɔ ni enu kan. Nɔ ni afeɔ, onyɛŋ ni ofee. MCR, kɛ otswa video, ani video aba ni maŋbii lɛ anyɛ akwɛ amɛhiŋmɛi mli. Kaa flash amɛhiŋmɛi mli, ni egba amɛnaa. Kɛ okɛha amɛ, kɛha amɛ ni amɛshi amɛhiŋmɛi mli. Onu mishishi, ani amɛyi amɛhiŋmɛi mli. Ani amɛkwɛ. Ni amɛna nɔ ni tee nɔ. Ekafee amɛ akɛ tamɔ wɔbadamɔ biɛ ni wɔmiiwie nɔ ko kɛkɛ. Ona ei, ekafee mɛni, ate shi ni aŋa lɛ. Onu mishishi. Etsɔɔ ni atete shi ni aŋa lɛ. Nyɛmimɛi. Nyɛmimɛi, nyɛkwɛa, ni wɔ, miibi akɛ, beni eŋmɛ ehiɛ ayi, nɛkɛ maŋ hiɛnyiɛlɔ hu aba. Ona, nyɛmimɛi, politics lɛ ni afeɔ, politics lɛ ni afeɔ. Kwɛ, kɛ onu shishi, onu shishi. Kɛ bo agbo, oha ni taflatsɛ buulu gbe bo nɔ ko etsɔ agbo mli fe mli. Obaana akɛ kɛ amɛtara shi amɛbaaŋmɔ bo. Because amɛ po amɛkɔmɔ amɛ nɛkɛ. No, kɛ bo tɔ no anu afee nyɔŋ, no fee mɛni. Amɛ po amɛtswaa go slow, politicians lɛ po amɛtswaa go slow. Onu mishishi. Amɛsumɔɔɔ ni a-underrate amɛ. No amɛtswaa go slow. No mɛni hewɔ wɔ majiatsɛmɛi lɛ, nyɛsumɔɔɔ ni nyɛtswa go slow. Nɔ ni pɛ ni yɔɔ mli ji nanemɛi sɔŋŋ lɛ. Mibi ehe ni efee be. Onu mishishi. Mibi ehe ni efee be. Shi nɔ ni pɛ ni makɛɛ bo ji akɛ kaaye otsui. Ona Soo ni baa nɛɛ. Ona Soo ni ji Thursday. Soo ni ji Thursday. Mifee lɛ fɔŋ aha bo. Bɔɔ mɔdɛŋ ni otsɛ onyɛmi ko ni mɔ ko atsɛ mɔ ko ni mɔ ko aha ni mɔ ko ana ale. Akɛ mikɛ shɛɛ kroko miiba. Ona Soo ni baaba kɛ Nyɔŋmɔ egbe wɔ, esha bo lɛ, mɛi ni sane ni kɛba biɛ ji Greater Accra Regional House of Chiefs. Nyɛjaa mra nyɛkɛa amɛ. Kɛ oyɛ links to amɛ, ana amɛ ni amɛle akɛ mi, Awa One Rasta, mikɛɛ maha ni esha amɛ Soo ni baa nɛɛ ŋmɛji 7, 7 o'clock. Mikɛ Greater Accra Regional House of Chiefs tsomu fɛɛ miiwie. Amɛbaasha. Ejaakɛ nɔ ni amɛfeɔ yɛ jɛi, amɛfee, amɛha ni Ga-Dangme fɛɛ fee sakasaka. Ga-Dangme fee basabasa, manyamanya, tsakatsaka. Ni amɛtara shi yɛ jɛi, Ga Traditional Council. Greater Accra Regional House of Chiefs, Greater Accra Regional House of Chiefs. Ona sɛɛnamɔ ni yɔɔ amɛkɛha Ga-Dangme. Ona nɔ ni amɛtsuɔ ha Ga-Dangme. Ona nɔ ni amɛfeɔ ha Ga-Dangme. Ni wɔ Soo. Soo, mikɛɛ Soo, ni ji Soo lɛ, ebaafee mɛni, ebaagbɛ tamɔ nɔ ko. No hewɔ ana amɛ ni amɛle. Mɔ ni enu eya kɛ mɔ ni nuko yi. Akɛ Awa One Rasta. Omashi yɛ Omashi TV. Esha bo nɔ, mikɛɛ mɛni, ebaasha Greater Accra Regional House. Hello. Mina shi tsɛ ko eba kpaa. Hello, esha bo. Hello. Hello, esha bo. Hello. Hello, ofainɛ ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Oh, nuumo, hello, esha bo. Ebaasha bo. Nuumo, eshi nakai, eko baanyɛ nu. Ofainɛ, ole nɔ ko yaa nɔ yɛ Ga. Jeee nɔ ko yaa nɔ yɛ Ga serious. Come on, onukpa kɛ Nungua sane nɛɛ ato he. Kɛ Gamɛi fee kusum, kɛ amɛ pɛ, wɔ pɛ wɔyɔɔ jwɛŋmɔ ni sane a-invite mɛi ni amɛba ni amɛbakwɛ ni asha, ni asha kuku ɛ. Nuumo, nɛgbɛ maŋ ni yɔɔ nɛkɛ sane yɛ? Ni onukpai kwraa yɔɔ Ga, ni shika kwraa wɔkɔ onukpai taoɔ. Ona akɛ wɔ amɛkɛ bulɛ haa wɔ. Amɛkɛ bulɛ haa wɔ. Come on, ni atswa amɛ atu yɛ mba, ni amɛyeɔ amɛ afi. Ni mɔ ko baajɛ sɛɛ, ni lɛ etswa tu, ni etswa mɔ ko tu. Jeee first time, jeee second time nɛ, nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ onukpai ji mɛi ni ha nɛkɛ nii nɛɛ yaa nɔ. Ga onukpai. Ga onukpai, nuumo, kɛ nɛkɛ blema bii lɛ to Ga Mashi, amɛto maŋ, amɛ Mashi. Shi kulɛ, maŋ ebaahi wɔ emli lɛ. Nuumo, amɛkɛ shika, amɛkɛ, amɛŋmɛɛ amɛ anunyam he. Ni wɔkɛ mɔ fɛɛ mɔ ni te shi, yɔɔ Ga wiemɔ bɔ ni esumɔɔ kɛkɛ ajɛ maŋtsɛmɛi kɛkɛ, wɔteŋ mɛi komɛi kɛ odumɔ sɛɛ onyɛŋ owie. Because ejaakɛ no oyawie nɛɛ, abaajɛ bo tsakatsaka, ni jɛmɔ ni abaajɛ bo lɛ, gbɔ diɛŋtsɛ abaajɛ bo yɛ Ga mli fe bɔ ni bo oyawie. Kɛ omanye Ganyo awie kɛ eye Akan. Ni bi ogbla bi la kɛ Akan ni ji bo lo, kɛ eba mɛi fa so. Ni kɛ okɛ bulɛ ha ohe mɔ ko baabu bo. Kɛ okɛ bulɛ ha ohe mɔ ko baabu bo. Shi because of onukpa, esa ni amɛba amɛfɔ shi. Amɛkwɛlɔ jogbaŋŋ. Wɔsɛɛ, amɛhɔɔ gbekɛbii, amɛhɔɔ wɔ mɛi ni fɛɛ, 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 kɛ nabii, nuumo, amɛhɔɔ nɔ fɛɛ nɔ yɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ. Amɛhɔɔ, bɔ ni politicians lɛ hɔɔ. Mɛni hewɔ? Mɛni hewɔ? Nuumo, nuumo, atsɛ amɛ yi, anugbɛ kɛ amɛwɔ, amɛya atsɛ, ni amɛje shika sɛɛ, ni amɛje, amɛfee nɔ ni ja, ni maŋ toiŋjɔlɛ agba gbekɛbii ni wa, ni gbekɛbii ni ba. Oyiwaladɔŋŋ. Shi wɔbaawie, wɔbaakai, wɔteŋ mɛi komɛi wɔbaawie. Wɔteŋ mɛi komɛi wɔbaawie. Tswa ni omanye aba. Yao, wɔteŋ mɛi komɛi wɔbaawie, ni wɔbaawie daa nɛɛ, ejaakɛ bi ni edɔ gbele lɛ, eleee Korle Bu. Bi ni edɔ gbele lɛ, eleee Korle Bu. Mikɛɛ mɛni, bi ni edɔ gbele lɛ, eleee Korle Bu. Ni wɔteŋ mɛi komɛi, kɛ klante loo kpɛlɛ, kɛ klante loo kpɛlɛ, wɔbaawie, ni wɔbaawie, ni wɔbaawie ekoŋŋ, kɛji anyɛ abalo awo wɔ daa, kɛ Nyɔŋmɔ gbe wɔ, ni ekɛ wala ha wɔ so, Greater Accra Regional House of Chiefs, mɛkpɔ ha. Mikɛɛ nyɛ, ebaashã nyɛ tamɔ shitɔ, nyɛsumɔɔ, nyɛsumɔɔ, efee nyɛ naa sumɔ akɛ mi atsɔ, nanemɛi suɔlɔi, shitsɛmɛi ni kɛ wɔ yɔɔ biɛ yɛ Omashi TV nɔ. Enɛ omaŋ nɔ shi, biɛ ji he ni mama ina shi yɛ. Kɛji Nyɔŋmɔ gbe wɔ ni efee wala so a, so, ŋmɛji kpawo wɔbaasaa, wɔbaakpe ekoŋŋ. Kaaha ohiɛ kpa naa kɛshi Omashi Radio lɛ, wɔsɛɛ bɔ gbɛ nɔ. Ni wɔkɛ fɛɛ bɔ mɔdɛŋ koni ofollow ni obo wɔ toi. Mikɛɛ shikome ko bɛ mɔ ni kɛ nifeemɔ nɛɛ bɔ gbɛ nɔ ji bo diɛŋtsɛ onyɛmi nuu, bo diɛŋtsɛ onaanyo, bo diɛŋtsɛ osuɔlɔ, bo diɛŋtsɛ obi, odebi, Nii Ama Awo, One Rasta, aka mɛni, No Super, be fɛɛ be ni obaafee buulu aahu, abaabɔ bo klati bo. Shikome ekoŋŋ mikɛɛ mɛni, nyɛyiwaladɔŋŋ kɛ.